Йошкар-Олаын муніс пельтӧм да омӧля кылысь йӧзлы республикаса КВН. Котыртӧны татшӧмсӧ оз нин медводдзаысь. Таво Марий Эллӧн быд пельӧсысь локтіс квайт котыр, 35 морт. Медся ичӧтъясыс Семёновскӧй школа-интернатысь, а медся ыджыд опытаяс — Йошкар-Олаысь олӧма аньяслӧн котыр. Тайӧ котырыс воис Волжск карысь, енбиа да сюсьтом йӧз. Найӧ оз кывны, но шмонь — тайӧ сэтшӧм тор, мый вермас ас дорӧ кыскыны быдӧнӧс. Весиг найӧс, кодъяс ни ӧти кыв шуны оз вермыны. Йӧзӧс, кодъяс оз кужны сёрнитны да оз кывны, оз позь шуны кывтӧмӧн. Ӧд найӧ кужӧны петкӧдлыны киӧн, мый кӧсйӧны висьтавны, шмонитны. А шмоньыс кӧ збыль тешкодь, сійӧ гӧгӧрвоана быд кыв вылын. Мы команда из Волжска. Ми Волжскысь пырӧдчам КВН-ӧ, медым сӧвмӧдны енбиалун мыйкӧ выльтор. Ми и серам петкӧдлам, и шогалыштны вермам, и медым жестъяса кывным сӧвмис. Тайӧ залын кекӧначасьӧм он кыв. Та пыдди видзӧдысьяс лэптӧны кияс и тадзи ошкӧны да отсалӧны КВН-ӧ пырӧдчысьясӧс. Тайӧ ворсӧмын петкӧдчисны квайт котыр. Ӧтикӧн Волжск да Козьмодемьянскысь, Семёновскӧй школа-интернатысь шмонитысьяс да куим котыр Йошкар-Олаысь пӧчьяс, том йӧз да уджалысь йӧз. Ну, я наблюдала, что... Ме казялі, мый пельтӧм йӧз пиын эмӧсь зэв енбиаяс, шмонитны кужысьяс. Медводдзаысь татшӧм КВН ми нуӧдлім кольӧм во. Волісны ӧкмыс карысь участникъяс. Лёка кылысь енбиа йӧзыс збыль тырмымӧн, и найӧ дасьӧсь юксьыны асланыс енбиӧн да сямӧн. Сідз, телеканал «Метр» снимайтліс выльвося клип, кӧні быд кыв позьӧ кывны и аддзыны. Тулыс заводитчигӧн Куяраын муніс регионкостса лёка кылысь том йӧзлӧн паныдасьлӧм, а мӧд во нин Марий Элӧ локтасны Россия пасьталаысь пельтӧм да сёрниттӧм йӧз.